Praise the Lord. Hallelujah. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Avea foi lenei avanoa maualuga, avanoa faaauro, ia ua toe tapenaina ai e le Atua ia e maua ma le Tama, ia po o le auauna a le Atua, Tilaulelei, ia ma Vailoa Kerifi, ia o le auaunaga a le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia i lenei la vaega o le aso, ia e faatalofa ia ma faafeiloai atu ai i le uluai polokalame foi a le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia i lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, faapena ona mafuta mai foi i le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Faafetai ai la muamua ona faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua mafai ona tatou toe feiloai, tatou toe mafuta ia i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu ma faafeiloai atu i susuga i auauna a le Atua ma outou faletua, ia le paia ma le mamalu o Samoa, ia o aiga foi ma uo. Faatalofa foi i le aiga pele o le Alii o le Filemu, ia aemaise foi ia o le tatou Faatonu, o le CEO o le tatou Alaleo, Auauna a le Atua, Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo. Ia faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ona o le avanoa foi ua faapena ona Ia saunia, ia mo i tatou aemaise ia o le auaunaga muamua a le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia e faasoaina ai foi le upu a le Atua, e faasooina ai foi ia le lalolagi, ia aemaise foi ia o pulega pei ona tatou i ai. Ia o le auaunaga lenei a le Faugagana ua toe amatalia i le aso lenei, ia ia avea lenei auaunaga ia e fai ma se faamanuiaga ia e ala i le upu a le Atua. Ae le i oo la i tatou o le tatou tusi ia e amataina ai ia le tatou mataupu foi po o le polokalame o le Faugagana ia i lenei aso, ia o le a maua mai lea i le lua o le Nofoaiga a Tupu, ia a o lona mataupu e 24. Talitonu foi lea e te silasila mai ai i le tatou screen, ia o lo o tuuina atu ai ia le tatou tusi e pei ona amataina ai foi ia le auaunaga i lenei aso. Ia ae le i tuuina atu i le auauna a le Atua, ia mo le amataina foi o le tatou mataupu, ia o le a ou saunia se tatalo ia e tuuina atu ai le amataina ia o le tatou polokalame. Lo matou Tama e o le lagi, ia paia lo Suafa. Ua mamalu lava lenei aso aua e mamalu oe Tama. E paia, e paia lava lau Afio. Matou faafetai ia te oe ona o lou alofa ma lou agalelei. Faafetai ua matou mafuta fiafia ma si o matou aiga pele, le paia ma le mamalu o Samoa, o au auauna totofi ma o latou faletua, paia ma le mamalu o Ekalesia e fia, o paaga a le Faugagana o le Malo o Isaraelu, le Atua lo matou Tama, matou faafetai ia te oe i lou alofa ma lou agalelei ua matou mafuta ai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Faafetai i lau leoleoga, faafetai i lau puipuiga, faafetai foi i lau faauuga aemaise o le faaaogaina o lau auauna, o le pulega le alaleo nei lo matou Atua, lau auauna ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah, aemaise o le nofoa alo o le Ekalesia, gata foi lea nisi foi o o matou aiga foi o auauna a le Atua o lo o matou faipaaga i luga o matou alaleo lo matou Atua, ia matou te faafetai ona o lau afio. Faafetai i lenei avanoa ua e saunia ma e tapenaina mo i matou, aemaise foi o le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Faamanuia ia te i latou o le a maimoaina lenei polokalame, agalelei lau afio i le faasoaina o lau upu. Talo i le agaga o lau afio e fesoasoani mai i le galuega fai a lau fanau, ia faapena ona momoli upu o au afioga e tusa ai o lou finagalo lo matou Atua. Faamanuia i si o matou aiga pele o le Global, aemaise ai o nisi o maimoa mai i so o se itu manu e fa o lenei lalolagi, ia i ai lau faamanuiaga Tama. Tuuina atu ia te oe le taitaiga le agaga o lau afio, le amataina o lenei polokalame o gatotonu seia oo foi i lona faaiuina. Foi ai le viiga ia te oe Iesu, le Alii o le ola. Amene ma amene. Praise the Lord. Ia o le avanoa lenei, ia o le a faapena ona tuuina atu loa i le Tama, ia aua le amatalia o le tatou mataupu. Praise the Lord. Viia le Atua i lenei itula o lenei foi aso ua tatou feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia i le alofa faasoa o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ia malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama o lea ua faafeiloai le polokalame o le Faugagana, ia e le gata i lenei aso, ia a o lenei foi tausaga 2026 e viia ai le Alii. Faafetai i le Atua, ia sa maea lena tausaga 2025 i le alofa ma le agalelei o le Atua ma le faamaoni o le Atua. Lea ua tatou toe feiloai, ia, i le alofa ma le agalelei ma le faamaoni foi o le Atua, ia, i le amataga o lenei tausaga. Peitai, ia, o le tausaga lea ua lua ona masina, ae ofo alofa foi ma faamanuia atu le tausaga fou 2026, ia, i paaga uma o le tatou polokalame a le Faugagana o le Malo o Isaraelu, aemaise o tatou aiga, ia, o uo ma e masani, aemaise foi ia o le aufaigaluega a le Atua o tupu ma tamalii, ia faamanuia atu le tausaga fou e le Faugagana, ia viia le Atua, aemaise foi o le puleaga o tatou alaleo, ia aemaise foi o le tatou polokalame masani i aso lulu taitasi, ia viia ai le Alii. A e le i faitauina le Tusi Paia ma amata foi se tala a le Faugagana mo i tatou i lenei tausaga, Ia viia le Atua, tatou tuu i le Atua, tatou tatalo i le Atua, ia o le Atua lava e manuia ai mea uma, ia o outou faiva alofilima i so o se tofi ma so o se tiute, ia aemaise foi o le auaunaga i le alaleo, aemaise o Ekalesia, ia ma ministries taitasi, i galuega aua ia le faasooina ma le folafolaina ia ma le puipuia o aiatatau a le Malo o le Atua, ia o lo o faapena ona tatou tausinio uma i ai ia le Malo o le faavavau a le Atua pe a uma le ola nei, ia viia ai le Alii. A ua ou tilotilo atu i lenei taeao, ia o le taeao po o le aso foi o le viiga o le Atua, Ia ona ua faia e ia mea tele ma mea silisili e viia ai le Atua. Ia o le lua nofoaiga tupu e 24, ia lea na tatou tilotilo i ai o le ulutala, o tala i mea na tutupu i le nofoaiga a Ioasa. Tupu o Ioasa, ia o lona tama o Aasaia. Manatua le tupu lea se i uma ona tatou o lea e faitau, tupu lea lea na nana e le tuafafine o lona tama. Na nana ona o faiga malosi a le tagata po o le tina igoa ia Atalia. Na nana la le tama lea o le uii, ia na nana ona o le finagalo o le Atua. Faasaosao le upu a le Atua ma le polomisi a le Atua, ia ma feagaiga a le Atua na faapena ona osi e le Atua maugātama o Isaraelu. Ia ae o lenei vaega o le tatou polokalame, ia e faamaoni le Atua i ana feagaiga, e faamaoni le Atua i ana upu tuu, faamaoni le Atua i ana fetalaiga ma ana saunoaga, aemaise foi e faamaoni le Atua i ana tala e fai i lona nuu ma ona tagata, aemaise o augatama, faamaoni o le Atua ia Aperamo, Isaako ma Iakopo, ia faamaoni o le Atua ia Tavita, aemaise foi o le faasolosologa mai o tupu. Ia ae o le vaega lea ia o le tupu lea o Ioasa lea la uma ona faitau laia, ia tatou tilotilo i ai i le amataga o le o le faugagana o le Malo o Isaraelu fai mai, o, o le tala i mea na tutupu i le nofoaiga a Ioasa. La tatou faitau i ai le Tusi Paia ma tatou tilotilo i ai, ia o a mea na tutupu i le nofoaiga a le tupu nei o Ioasa la faitau e le tinā le fuaiupu muamua. Aleluia. E fitu tausaga Ioasa, ina o fai o ia ma tupu. Ua fai foi o ia ma tupu i Ierusalema i tausaga e 40. O le igoa o lona tinā foi o Sevi o le Peresepa. O le Peresepa, a. Viia le Alii, ia lea ua faitau fitu tausaga o Ioasa ae fai loa ma tupu. Manatua le tama lea lea sa nana i le potu i tua ina ia aua ne i oo i ai le oti. Ona pei ona ou fai atu o le fuafuaga a le Atua ma le, ma le plan a le Atua ina ia faaauau pea le gafa, ia o le gafa tautupu o Isaraelu, faugagana o le Malo o Isaraelu. A tilotilo lea i ai ma tatou vaavaai i ai, fitu tausaga ae fai ma tupu. O le a lona uiga? Tou mai ia tatou o le mea muamua pei ona ou fai atu, faaauau pea po o le a lava Samoa ma le sila maimoa mai ma le faafofoga mai, o le a lava le matua, a o le finagalo o le Atua. Finagalo o le Atua e le mafai e se isi ona toloa, e le mafai foi e se isi ona fai ai se faiga. Lea ua vaavaai atu i le fai muamua, tagata po o le tupu, tupu lea na tupu i lalo i le ituaiga o Iuta, Iuta ma Peniamina, lalo i le pito i lalo mea masani a le faugagana, fai lava ma faamanatu le vaevaega o le Malo o Isaraelu, ina ua uma le tupu o Solomona. O le finagalo foi o le Atua, a o le tupu la lea o Ioasa lea ua oo mai le vaitaimi lea ua tupu ai, ia, lea ua fitu tausaga. O i e aumai ai ia tatou saunoaga a le Atua Samoa ma le sila maimoa mai, faaauau pea. Faaauau pea saunoaga a le Atua i le nuu lea o le Atua. Lua, faatoa fitu tausaga o le tamaitiiti. O i e aumai ai ia tatou, o le a se aoaoga a le faugagana o le Malo o Isaraelu mo i tatou? O i tatou te vaai ai i le protection a le Atua. Protection a le Atua and everything. Not only the protection of God, but also the provision of God, the guidance of God, the care of God, and the love of God. Mea uma lava. Vaivai, faatoa fitu tausaga. Tako mafaufau laia. Can a 7-year-old take over the leadership or a nation? Can he look after a nation? Can he make some decisions for the nations? No. But, o le finagalo o le Atua. O i tatou te iloa ai, pei ona ou fai atu, ia, o le faaauau o le, o le, o le alofa o le Atua, ma le fai vavega o le Atua, ma le tausi a le Atua, ma le pule aoao a le Atua. Faugagana o le Malo o Isaraelu i le fitu tausaga o le, o le tama, ae fai ma, ma tupu o Isaraelu. E le gata foi i lea, a faamanatu mai e le fitu tausaga, a, o le numera fitu i le faa-Epelu i totonu o le Tusi Paia, o le numera fitu, o le numera o le atoa. Mafua e se a ua atoa ai, number seven in the Bible is the number of completion. Everything completes. Why? Because God is there. The will of God, the love of God, and everything about God. That's number seven. Lea ua, ua oo mai ne ua fitu tausaga o le tama o nana le tama. Ne ua fitu tausaga, valaau loa e le Atua. Amuia lea fitu tausaga. Ua valaau i ai le Atua. Sau le vaega lona lua o le, o le fuaiupu muamua, ta'u mai le igoa o lona tinā. Ta'u mai le igoa o lona tinā ma le nuu e sau ai lona tinā. Ta'u mai ai i ina, o le Atua na te tapenaina mea uma, le Atua na te tapenaina le gafa, le Atua na te tapenaina aiga, o le Atua na te, na te, o le faataua o le tusitala. O le upu a le Atua e faataua. Lea ua ta'u mai le tamā o le tama, o le tupu foi, o le tupu o, o le tupu le, lea o Asaia, tupu o Asaia ngai le mataupu e 22 ma le faasolo mai ai i le 23, faasolo mai ai i le 24 lea ua tatou i ai. Ae tau mai i ma lona tinā, lona uiga e taua foi ia i le Atua ia le gafa o le tagata, taua le tupuaga o le tagata, e taua lona tamā, e taua lona tinā, e taua lona aiga. Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia i lenei foi amataga o lenei tausaga, ia Samoa ma le sila maimoa mai, a, tuutuulaau atu le upu a le Atua. O le a le uiga ua tau mai ai le tinā i i? Taua tele le tinā i i. Tinā o lona tupuaga o mea uma lava, mafua mai se a? Ana a leai le tamā ma le tinā, e le sosooa le gafa, pe le soogafa le Afioga a le Atua. Mea foi lea, afai o maimoa mai alo ma fanau, e taua tele lou tamā ma lou tinā, taua tele oe alo ma fanau, taua tele tatou i luma o le Atua. Na tatou soo le faitau le fuaiupu e 2. Ua faia foi e Ioasa le amiotonu i luma o le Alii i aso uma o Ioiata le faitaulaga. Faia foi e Ioasa le amiotonu i luma o le Alii i aso uma o Ioiata le faitaulaga. Tatou vaavaai i le faasolo mai o Afioga a le Atua, faasolo mai o feagaiga a le Atua, faasolo mai o mavaega a le Atua, tautoga a le Atua ma le tagata. Faasolo mai. Lea na e faasolo mai ai ua amata mai, pei ona ou fai atu, na na natia le tama ua fai ma tupu i le taimi e 7 ona tausaga, ta'u mai lona tamā, ta'u mai lona tinā, ta'u mai lona nu'u, ta'u mai le aiga, ta'u mai lana galuega, ta'u mai lana taitaiga. Fai mai loa lea le fuaiupu e 2, ua faia foi e Ioasa le amiotonu, le amiotonu. Aisea? Samoa ma le sila maimoa mai, e le o Ioasa himself. It's not Joaz himself. A o le Atua na iā Ioasa. O le Atua na i le tupu. O le Atua na i le taitaiga. O le Atua na i le valaauina. O le Atua na i le filifiliga ma le tofiga. Le uiga nga le upu Isaraelu pe ona ou pese i pea i aso uma. Uiga le upu Isaraelu, ia fusia oulua ma le Atua. Fusia tatou ma le Atua. Ia i ai le Atua i mea uma lava. Fuafuaga, polokalame, o tonu, o le taitaiga, o le valaauina, o le taeao, aoauli, afiafi ma le po. Ia i ai le Atua i mea uma. Ia i le Atua i lou maleifua ifo, maleifua ae, ia i ai le Atua i le tofaga, ia i ai le Atua i lou ulufafo ma lou ulufale, i mea uma lava. Le amiotonu lea a le tama lea Ioasa, ua mafua mai o le Atua. Mafua mai o le Atua. Ta'u mai loa ma le, ma le faitaulaga. Ieoiata le faitaulaga. A, a, i le faaliliuina o le Afioga a le Atua, e i ai lava le taua i upu taitasi. Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, faugagana le Malo o Isaraelu, faiupu e lua, pe a maua sou taimi e te silasila ane i ai. Lua le Nofoaiga Tupu e 24 faiupu e lua. E i ai le, e lua vaega o le fuaiupu lea. Vaega muamua, ta'u mai ai le tagata Ioasa le tupu. Vaega lona lua, e ta'u mai ai Ioiata le faitaulaga. Because there's a reason why. Ta'u mai ai, fai mai, na amiotonu le tupu o Ioasa i aso uma o le nofoaiga i le taimi o le osigataulaga ma le faitaulaga o le tupu lea Ioiata. Because there is a message. Pe a mafai ona faauma le, le, le mataupu i lenei vaiaso, a leai, faauma atu i se isi taimi o le tatou polokalame, ae tago la e maitau mai lau tala lea, leaga e i ai le, le sootaga i totonu lava o le fuaiupu e lua, e lua ona vaega taua lava na i ai. Remember this. Number one is talking about Joas. A o le vaega lona lua, o lea e talanoa mai le tagata lea o le faitaulaga. Ieoiata, faitaulaga. Na faitau la le fuaiupu e tolu. Ua, ua aumaia e Ieoiata o Ava e toalua ma ia, na fānaua foi ona atalii ma ona afafine. Taimi o le feagaiga tuai. Taimi o le feagaiga tuai, ese ma le feagaiga fou. gaioi mai a le Atua, amata mai lava i le Tusi a le Kenese, lea ua oo mai tatou i Tusi a Nofoaiga Tupu, folafolaga a le Atua. Pe tatou te tilotilo atu i ai i i, i le context lava po o le vaavaai atoa i le talaaga o le feagaiga tuai, pe tatou te tilotilo atu i ai, pe sa faataga le mea lea. O le sili atu i le tasi o le toalua, lea foi ua tatou vaavaai i ai i i. Lau faitau o le tina, fai mai ua aumai e Ioiata o ava e toalua ma ia, fanau ai atalii ma fafine. Taimi o lea e tau faasolosolo mai le polomisi na fai i le faatoaga i Etena. Ia lua fanafanau ma lua olo, lua uluola, olaola ma ia tumu ai le lalolagi. Taimi lea o le feagaiga tuai. Taimi na ese foi gaioi mai a le Atua. Mea taua i i pe a tatou tilotilo atu i ai, o le fananau o atalii ma fafine, se i tau faatupu le gafa. Faatupu le gafa. Ia, e le faapea e natia i fatualavai, a o le finagalo o le Atua i le taimi lea o le feagaiga tuai. Lea ua tatou tilotilo atu i ai i i, le gaioi mai a le Atua e ese foi ona ala, na gaioi mai ai, faugagana o le Malo o Isaraelu, a, ona o lea tatou te talanoa i le feagaiga tuai, taimi nei o le feagaiga fou, ia ua faasa e le Tulafono. Seivagana, tulou, seivagana ua tetea le ulugalii, ia ona fai lea o le divorce paper, fai le agreement, ia ua valavala, pe o le, le tusi lea na fai mai ai Mose o le tusi a lei, feagaiga tuai. A o i i le fuaiupu e 3, lea ua amata ona faamanuia mai le Atua i le gafa, le gafa o le tagata. A faitau le fuaiupu e 4. Ua mavae ia mea, ona loto lea o Ioasa e toe teuteu le fale o le Alii. Ua mavae ia mea ona loto lea o Ioasa i le fale o le Alii. Toe teuteu le fale o le Alii, toe faafou le fale o le Alii, toe faamanaia le fale o le Alii. O le fesili, aua na i ai fuaiupu lea i luma atu se i uma faitau e faamaoni ai lau tala lea o le a fai atu. O le a le mea ua tupu i le fale o le Alii? Na faaleaga atoa le tinā lea o Atalia. Faaleaga atoa e ona atalii ma ana tama. Faaleaga atoa. A lea ua, ua sau le amiotonu a le Atua, ua nofo i totonu o le loto o le, o le tupu lea o Iuta ma, ma lalo o le pito i lalo i Ierusalema, ua nofo ai le amiotonu a le Atua, ona fou lea o lona loto, ona suia lea o lona mafaufau, ona tutupu lea o lagona fou i le loto. Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai, a nofo le amiotonu a le Atua i totonu iā tatou, totonu o tatou uma lava, e fou ai manatu, fou ai lagona, fou le vaai, fou le tautala, fou le faalogo, fou le gaioi. Faafou. Lea ua sau i i, fuaiupu e 4, a, fai mai, ua mavae ia mea, ona loto lea o Ioasa e toe teuteu le fale o le Alii. Le fale o le Alii. Ua mavae mea uma lava, leaga lea ua matua le tama. Na amata mai o 7 tausaga, ae sau le fuaiupu e 3 ua maua ana ava, maua ma ana fanau. Maua ava, maua fanau. Sau le fuaiupu e 4, fai mai ua mavae ia mea, ona manatu lea i le manatu mai le Alii. Manatu mai le Alii, toe faafou le fale o le Alii. Tuutuulaau o le faugagana o le Malo o Isaraelu i le amataga o lenei tausaga, Samoa ma le sila maimoa mai, tatou manatu i le fale o le Alii. Tatou manatu i le fale o le Alii. Tatou manatu i le mea e osi ai taulaga a le Alii. Tatou manatu i le fale o, o fai ai sauniga paia a le Atua. Toe teuteu le fale o le Atua. Te iloa oe Samoa o tagata Isaraelu, o le malie ia o tagata Isaraelu pe a e alu i Isaraelu, pe a e nofo foi i Isaraelu, pe a e alu soo foi i Isaraelu. Pe a vaai ai a, a e alu nei a e masani i tagata Isaraelu, taimi nei tagata Isaraelu, kua ese ma tagata Isaraelu i aso ia o le feagaiga tuai ma aso ia ua leva. Taimi nei tagata Isaraelu, na o le Atua lava. Na o le Atua lava. Lea ua mai i i le fale o le Alii. Fale o le Alii e oo mai ai i le taimi lenei. E oo mai ai i le taimi lenei. Tagata Isaraelu, pei o le fale o le Alii, leaga e fai mai isi e le taua le fale, ae taua le anofale, e sao, e sao. A o le tagata Isaraelu, le mafaufau o le Isaraelu, a alu i le fale o le Alii, o la e i ai le Alii. Ae afio ai le Atua. Leaga foi o le talaga a le Tusi Paia i le taimi o Solomona ina ua uma le fai le fale lea o le Atua, na tatalo ai le tupu o Solomona fai mai, Le Atua, o lou fale lea, o lou afioaga lea, o lou malumalu lea. A omai tagata matutu ma vaavaai atu i le fale lea, ia afio mai ai oe, o lou afioaga lea. O lou nofoalii lea i totonu o le fale lea. E te afio mai i totonu o le fale lea. O le fale e omai tagata, e omai e tapuai, ona e afio mai laia, e te lua mafuta ma tagata. A lea, toe manatu i ai le amiotonu a le Atua. Toe manatu i ai le tagata ua sao le mafaufau i le Atua, sao le loto i le Atua. Ua toe manatu i le fale o le Atua. Le a le mea e fai i le fale o le Atua? Tulou, faaleaga le fale o le Atua, faatalale i le fale o le Atua, le manatu mamafa i le fale o le Atua. Leaga e ui ina fai mai e le o le fale a o e nonofo i le fale. Fai mai foi lea o le tala a le Tusi Paia, e le afio le Atua i le fale e fai e lima, e sao. Sao lelei lava leaga o le tala a le Tusi Paia. E le afio le Atua i le fale e fai e lima. E o ese loa tagata, ia, ua afio ese le Atua. Ae a omai tagata, e afio mai le Atua i le fale. A afio mai la le Atua i le fale, toe faamanatu e le polokalame i lenei aso, toe teuteu le fale o le Atua. Put God's temple or God's house in order. Teuteu lelei le fale o le Atua. Faafetai i latou o e o faapena ona manatu mamafa i le fale o le Atua. This is God's house. This is where the presence of God will come when the people of God, the saints, the believers, the Christians, when they come to the house of God, afio mai la le Atua, afio mai le Atua i le fale mama, afio mai le Atua i le fale e teuteu lelei, e afio mai le Atua i le fale e manaia. A fia, a e fia silasila ma tatou fia vaavaai i se mea manaia, faapena foi lo tatou Atua. Toe teuteu le fale o le Atua. Toe vaavaai le fale o le Atua. Auauna a le Atua, tulou, e le o aia e lau poata ma faiga, ae na ona ou tuutuulaau atu le fale o le Atua, e afio ai le Atua, o le nofoaga paia o le Atua, e afio ai le Atua. Toe vaavaai au ia au, tatou ia tatou, faafefea ona fai le fale o le Atua? O a mea e fai i totonu o le fale o le Atua? O a upu e fai i totonu o le fale o le Atua? Fai ai viiga, lauga ai le upu a le Atua, mafuta ai tagata o le Atua. Pau na! Pau na, se i faitau le fuaiupu e 5. Ona faapotopotoina lea e ia o le aufaitaulaga ma sa Levi, ua faapea atu ia te i latou, O atu ia outou i aai o Iuta, ma faaputu tupe mai iā Isaraelu uma, e toe teuteu aʻi le fale o lo tatou Atua i lea tausaga ma lea tausaga, ia faavave foi e outou lenei mea, a ua le faavaveina lava e sa Levi. Amiotonu a le Atua, sau le mea fou, sau le manatu fou ma mea uma lava, toe sau ai ma le, ma le, ma le faatonuga e faapena ona mulimulitai ai tagata. Lea ua aami atu le faitaulaga ma sa Levi, talai atu ia Iuta uma, nuu uma, e aumai tupe e fai ai le fale o le Atua. Mai tupe e fai ai le fale o le Atua. Faafetai tele lava. Viia le Alii. Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ae vaai ai, e i ai le sootaga o Isaraelu ma Samoa. A tagofi tagata Isaraelu e, e nei luma atu e uma faitau. A tagofi tagata Isaraelu e fai le taulaga o le fale lea, e le faataga faia. Fai ma le loto atoa. Fai ma le loto fiafia. Ae le gata lana foai fiafia, foai fiafia i le Alii. E foai fiafia le nuu lea, toe fai mai, e faaatoa lelei le foai. Faaatoa lelei le foai. Mea lona tolu, fai mai, e le faatasi na fai le foai i le fale o le Alii. E e faatele. A fai mai a, fai i lea tausaga ma lea tausaga ma lea tausaga. Tō le pulou ma ou faafetai atu, paia ma le mamalu o Ekalesia e fia. Se o loto o tagata Samoa o le fale o le Atua. Loto o tagata Samoa o le galuega a le Atua. E le sese loto o tagata Samoa. Samoa, sila mai moa ma faafofoga mai, pei ona ou fai atu. Aua le tusitusilima, tulou. Leaga e leai se isi e atoatoa. Leai se isi e sao uma i taimi uma. Aleluia. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua alu le logo, ua avatu le avea'i a le tupu, logo atu, aumai tupe e fai ai le fale o le Atua. Fale o le Atua, pei ona ou fai atu. A tago le Samoa e fai le fale o le Atua, oh, ka se fale. A o le manaia o fale. Ke ke leo falesa, aemaise lava Samoa. E le leaga le loto o le tagata. Faapena le loto o le tagata Isaraelu. Leaga lea uma faamaonia atu e feupu i luga. Loto o le tagata Isaraelu. Se kau loa le fale, e le o se fale o se nuu. E le o se fale o se Malo. E le o se fale o se aiga. O le fale o le Atua. E ave uma i ai le ola. A ave uma i ai le 150%. Taimi foi o makou i Samoa, makou i Laiki, e ave uma i ai mea lelei. E oo i auauna a le Atua, e ave uma i ai. Aisea? Leaga o loto o tagata. Faapena le loto o le nuu lea. A loto le nuu lea e fai, e fai ia, fai ia ia uma. Lea ua alu, ae fai mai la le tala a le Tusi Paia, o faavavevave le tupu, ae faatelegese lava sa Levi. Faavavevave le tupu, faatelegese lava sa Levi. E i ai lona uiga. Pei ona ou fai atu, Tusi Paia a tau mai, tusi mai mea, e i ai lava lona uiga. Faavavevave le tupu, faateletelegese le au sa Levi. Le au sa Levi o le au ao lafoga, o e galulue i le malumalu, faatasi ma le au ositaulaga. Latou ia e galulue i isi, isi galuega uma o le malumalu. Ositaulaga e o e ositaulaga. A o sa Levi pei e, sa Levi o le connection o faitaulaga ma le malumalu o le Atua ma tagata. A lea ua faatoatuai lava le au sa Levi. Faapena le au sa Levi, o le, o le uiga o le sa Levi ma le faitaulaga, e faatuatuai lava. E i ai lona mafuaaga. E le logo mai loa e le tupu po o le taitai migoi loa. A o le au sa Levi ma le au faitaulaga o tagata o le Atua, e faufau i le Atua, e tatalo i le Atua, e tuuina atu i le Atua. E le vave soona oso, ae tuu i le Atua. Lea la faitau le isi fuaiupu, fuaiupu e 6. Ona aami lea e le tupu o Ieoiata o le ua sili, ma na faapea atu ia te ia, Se a le mea ua e le fai atu ai i sa Levi, e aumai mai Iuta mai Ierusalema le taulaga, e tusa ma le poloaiga a Mose le auauna a le Alii, ma le faapotopotoga a Isaraelu mo le fale fetafa'i o le Tulafono? Lea ua toe alu atu le avea'i e le tupu, taitai, tagata Ioasa. Fai mai ua avatu i le tagata sili atu. Pei se leader foi ngale e sili atu. Like an overseer or manager, po o le taitai o se taulaga. Se a le mea ua e le fai atu ai i tou au galulue o le, o le malumalu, a, le au sa Levi faatupetupe le, le poloaiga lea na alu atu muamua. Logo uma tagata uma o Iuta ma Ierusalema, aumai le tupe, aumai le taulaga e tusa ma le poloaiga a Mose. Le a le mea ua tupu? Le a le mea ua faatuai ai? Le a le mea ua le faatopetope ai? Pei ona ou fai atu, taitai foi o Malo, taitai o nuu, taitai o itumalo, taitai o ekalesia, taitai o faapotopotoga, taitai o aiga, aua le faavavevave, aua le faavavevavea, faateletelegese, faifailemu le faiva. Tuu i le Atua, tatalo i le Atua, e i ai lava le taeao o le Atua. A tala le atunuu, togo pea malama, e i ai lava le taimi o le Atua i mea uma. Na ona faatau lava ma fuafua tuu i le Atua, ae galue mai lava le Atua i lona taimi. O le a soo le fuaiupu e 7, o le a le mea ua faavavevave ai? Auā na soona faia le fale o le Atua e tama tane a Atalia, le fafine amioleaga, Ma latou avatu foi ia Paala mea faapaiaina uma o le fale o le Alii. Ua pressure si tupu ona o le mea ua tupu i le malumalu, e le leaga, e lelei. Fai mai, auā ua faaleaga e tama tane Atalia ia mea o le malumalu, ma ua avatu i tupua ese. Tupua lea o Paala. A, ua avatu i ai mea o le malumalu, ua le mafaufau tagata i totonu o le malumalu. Lea la ua pei ua tau faavavevave ai le manatu o le taitai, tau faavavevave ai le manatu o le tupu, tau faavavevave ai le tonu ma mea uma lava, pei ona fai atu e le leaga, ona ua leaga le malumalu. Faapena le loto o le mea lea o le taitai Samoa. Vaai loa se mea leaga, manao loa e fix, manao loa e faatonu, manao e fai, fai vave lava. Ah, e ioe i ai taitai o aiga, e o faafofoga ma masila maimoa mai. E ioe i ai taitai o nuu, taitai o itumalo, taitai o Malo, taitai o ekalesia. So se taitai lava e ioe i lau tala lea e fai atu. Leaga o au foi o le taitai. Mea e ave atu e faaletonu, manao loa e fix. E i ai la mea e manao loa e fix, fix loa. Faaleleia loa. A i ai mea e manao e faaleleia, e manao lava ina ia toe aumai ma toe faaleleia ma toe faafoi i tua le mea na i ai. Ae onosai lemu, faifai lemu, tuu i le Atua, e i ai le taimi o le Atua. Faitau le isi fuaiupu. Ua fai atu foi le tupu, ona latou faia lea o le ato laau ma tuu ai i fafo i le faitotoa o le fale o le alii. Ia lea, lea o la ua amata loa ona galulue, Salevi, toe faatonu atu e le tupu. Maybe o le taimi lona tolu lea. Latou faia lelei o le ato laau, ae tuu i fafo i le fale o le alii. O le a le mea o le a fai i le ato laau? Vaega e te iloa le ato laau, ato faatafafa foi lele. Le na amo mai le taimi na omai ai ia Isaraelu, na faatonu mai e le Atua, ina ua mavae le mauga o Sinai, pe a toe foi i tua e tusi e lima a Mose. Mavae loa le mauga o Sinai, a, ua na omai, omai, omai i lalo o le auvae o le mauga o Sinai. A, mauga na o Sinai, manatua le mauga o Sinai o le mauga o Horepa, o le mauga na o Horepa, o le mauga foi na o le Atua. Mai loa lea o le Atua ia Mose, tuu i lalo na nuu ae sau. Ae toe oo i le isi taimi ae fai mai le Atua, ua tofi toeaiina ma toe omai ma toeaiina. Na omai lea o toeaiina faaitiiti mai i ina ae sau oe i luga, tumutumu mauga. Uma loa laia, na ala na to'a i ina le malaga, se i faatonu mai e le Atua le mea lea na sosoo ai le malaga. Faatonu mai e le Atua le faiga o le falefekafai. Faatonu mai e le Atua le faiga o poto o le falefekafai. Faatonu mai foi e le Atua ma le faiga lena, le mea lena o le ato laau. Le ato laau o le ato faatafafa, ae amo i amo e lua e kui i totonu ae amo i amo e lua, ae nofo ai kerubi e lua i luga e faapulou i le i laapaau, ia ma mea lea se i totonu o le manai ma le ma le tootoo o Mose, ma le mea o le papa maa o le Tulafono. Mea na se i totonu o le manai. Lea la ua fai le ato laau, ae mai e tuu i fafo. Le a la le mea o le a fai i le ato laau? Lea ua tuu i fafo i le fale o le Alii. La faitau le fuaiupu e Ona fiafia lea o alii uma ma. Fuaiupu e 9. Ona latou tala'i atu lea i Iuta ma Ierusalema, e aumai i le alii le taulaga na poloa'i mai ai Mose le auauna a le Atua iā Isaraelu i le vao. Now is the time. Ua oo mai le taimi. E le i faapea na sau loa le poloaiga muamua a le tupu, migoi loa le ositaulaga ma Salevi. Toe sau lona lua le faamanatu a le tupu. Toe sau lona tolu loa, ua fai atu loa le tupu. Ua faailoa atu e le tupu. Omai loa Salevi fai le ato laau, tuu i luma i le fale o le alii. Alu loa le talaiga. Fuaiupu 9. La ua, la ua, ua tala'i atu loa. Ua migoi, ua oo i le taimi o le Atua. Ua oo i le taimi o le Atua. Mai la lea faitau le fuaiupu 10. Ona fiafia lea o alii, o alii uma ma le nuu uma, ua latou aumai a latou taulaga, ma lafo i le ato laau ua oo ina atoa. Uu! Ua vaai la i ai le manaia. Ona fiafia lea o alii ma le nuu uma, ua latou aumai le taulaga, ma ua faaatoa. Taimi o le Atua o le taimi e fiafia ai tagata. Aua ne i faapea, seiloga lava la e fiafia tagata faatoa oo i le taimi o le Atua. Leai. tuu i le taimi o le Atua. Sa, faugagana o le Malo o Isaraelu. Taimi o le Atua, e gaioi le Atua. E gaioi le Atua i loto o tagata. A gaioi le Atua i loto o tagata, foai ma le fiafia. E foai le mea atoa. Le mea atoa. E le o se mea tele lea ou te fai atu ai, o le mea atoa. Foai ma le fiafia, foai le mea atoa. Mea atoa le loto o le tagata. A lea fai mai le fuaiupu e 10, se i toe faitau le tina le fuaiupu e 10 faamolemole. Ona fiafia lea o alii uma ma le nuu uma, ua latou aumai a latou taulaga, ma lafo i le ato laau, ua oo ina atoa. Ma lafo i le ato laau, ua oo ina atoa. Ua mautinoa e tagata o le faamanuiaga la i totonu o le ato laau. Ae le i oo i o i le malumalu, e le i oo ona fai le galuega e faafou ai le malumalu. Ua iloa e tagata ua tilotilo atu i le gaioiga la ua fai e Sa Levi, o le ato laau la ua sau i fafo, o le ato laau o lo o afio ai le mamalu o le Atua. A foai la i ai ma le loto fiafia, foai ai ma le loto atoa i mea atoa le taulaga e tusa na poloai ai Mose, i le omai lea na omai ai. A o le poloaiga foi a Mose, Samoa ma le sila mai moa mai, e le o se poloaiga a Mose, na o Mose. O le poloaiga a Mose ma lona Atua, le Atua o gatama, le Atua o Isaraelu, faugagana o le Malo o Isaraelu. Foai ma le fiafia, foai ua atoa mea, ua atoa. Fai mai, ua, ma latou lafo i le ato laau, ua oo ina atoa, oo i mea ua atoa. La, ae tago e vaavaai i le mea lea, fai mai, foai ma le fiafia, foai. Ke iloa la oe le faiga o le foai lea Isaraelu, e le i faapea na o atu lava sao atoa, sao atoa foai loa. Leaga e, e, e leaga foi le mea o le, o le sasao mai, tulou. Leaga o le isi e kiga ua le au i ai le malosi, a ua foai lava ona ua sau atoa le, le saoga. Ae fai mai, e foai lava ma le loto fiafia. I tio fai mai le tala Tusi Paia, foai ma le loto matamau, foai ma le loto fiafia, auā e alofa le Atua i le foai ma le loto atoa. Whatever you agree to give, give it. Give it and seia oo i le taimi e atoa ai. Na le pau maua sia mea, ko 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 laau. God will bless me. Ko e oo, ko e maua sisinga mea, ko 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 laau. Leaga foi o le, o le mea na ua fai o la ua amata le galuega. Amata le galuega. Se i faitau foi Sukas. O le aso na aumai ai le ato laau e Sa Levi i e leoleo mea le tupu, ma ua latou iloa e tele tupe, ona o mai lea o le tusi upu a le tupu ma le auauna a le faitaulaga sili e sasaa le ato laau ma toe ave i le mea na tuu ai. Sa faapea ona faia e i latou i lea aso ma lea aso, ma latou faaputu ai tupe e tele. Ma latou faaputu ai tupe e tele. Tupe e tele. O le fesili, se a mea ua ala ai ona latou maua tupe e tele? Maua tupe e tele ona o le finagalo o le Atua. Maua tupe e tele ona o le taimi o le Atua. Taimi o le Atua ua gaioi le Atua i tagata. Ua tatala e le Atua loto o tagata. Ua foai ma le fiafia ia loto o tagata. Ua foai ma le loto matamau. Ua foai ma le loto atoa. Na ua aumai ma ave e sasaa tupe, ma toe aumai le ato laau. Ua faapea ona latou faia i lea aso ma lea aso. Aisea? Leaga e le, e le fosia, e le faamalosia, e fai lava i le mea malie, le mea malie ai le loto o le tagata. Vaavaai lea i ai, ana fosi manu e, e le tele ni tupe. Ae a fai i le finagalo o le Atua, ne foai, e tele tupe. Tele tupe e fai ai le galuega. Faugagana o le Malo o Isaraelu. A, a lea fai mai, sa faapea ona faia i latou i lea aso ma lea aso, ma latou faaputu ai tupe e tele. Faugagana o le Malo o Isaraelu, Samoa ma le sila maimoa mai, auauna a le Atua, taitai o Malo pei ona ou fai atu, a foai ma le fiafia tagata e tele mea e maua, tele tupe e maua, tele tupe e maua. A, Fuaiupu 12. Ona avatu ai lea e le tupu ma Ieoiata i e na galulue i le faiga o le galuega o le fale o le Alii, ma totogi ai i e talai maa ma tufuga, e toe teuteu ai le fale o le Alii, ma e faigaluega foi i uamea ma apamemea, e toe teuteu ai le fale o le Alii. Faumagana o le Malo o Isaraelu Samoa, e tatau le totogi i le tagata galue. A lea ua aumai tupe fai mai ona avatu lea i le ositaulaga sili e totogi ai tagata faigaluega. O lo o fai le galuega e toe teuteu le malumalu o le Atua ma i latou e talai maa ma galulue i le galuega a le Atua. Viia le Alii. O le tagata lava e galue i le galuega a le Atua e tatau le totogi. Tatau ona totogi tagata e galulue. Ma e so o se galuega lava e le gata na o le galuega a le Atua. So o se galuega leaga le tala a le Tusi Paia, e totogi le tagata faigaluega. E tatau ona totogi le tagata galue, tagata faigaluega. A lea ua sau ai i, ua avatu, a o fea na aumai ai totogi o tagata, tagata faigaluega? E aumai tupe na faaputu. Tupe na faaputu. Fai ai le a? Fai ai le malumalu o le Atua. Toe faafou ai le malumalu o le Atua. Viia le Alii. Togi tagata galulue. Leai se isi e galue fua. E galue lava le tagata ma maua lava e ia lona totogi. Fuaiupu e 13. Ua galulue le aufaigaluega, ua uma ona fai e i latou le galuega. Ua latou toe faia le fale o le Atua e pei ona tuga tuai, ma ua latou faamalosia. Ua galulue tagata faigaluega, pe ua toe faafoi lava i le fale tuai, po o le fausaga tuai, ma ua toe faamalosi atili le fale o le Atua. Toe faamalosi atili le fale o le Atua. Tuu mai i i le faugagana o le Malo o Isaraelu, tagata o le aufaigaluega a le Atua, ona o le fale o le Atua lea tatou te talanoa ai. Lua Nofoaiga Tupu e 24, fale o le Atua. A tuu mai o le a se sootaga o le faugagana o le Malo o Isaraelu ma i tatou, le aufaigaluega a le Atua, e galulue e fai le fale o le Atua. Toe faafou le fale o le Atua, ma faamalosia le fale o le Atua. Oo mai le feagaiga fou, fea le fale o le Atua? O oe ma a'u, o tatou tino, o le malumalu lea o le Atua, o le malumalu o le agaga o le Atua. O le a le galuega a le aufaigaluega e fai? Toe faafou. Faafou faafefea? E faafou i le upu a le Atua. Lona lua e a? E faamalosia le fale o le Atua. O a'u nei le fale o le Atua. O oe le fale o le Atua. Faamalosia i le upu a le Atua. Atinae, faamalosia, faamaopoopo, faafiafia, faatuputeleina le faatuatua o le tagata ma le talitonuga o le tagata ma faalototeleina le tagata i le Atua. Faitau fuaiupu na sosoo mai ai. 14. Ua uma a latou galuega, ona latou aumaia lea o tupe na totoe i luma o le tupu ma Ieoiata, ona latou fai a'i lea o ipu mo le fale o le alii, o ipu e auauna a'i ma osi taulaga a'i, ma ipu e asu a'i, o ipu auro foi ma ipu ario. Ona latou fai ai lea o taulaga mū i le fale o le alii, e lē aunoa i aso uma o Ieoiata. Ua mafai ona toe fai taulaga ma mea uma i totonu o le fale o le Alii, ona o lenei le itu i le fuaiupu lea na faitau nei, fuaiupu e 14, fuaiupu e 14, lua Nofoaiga Tupu e 24, fuaiupu 14, ua mafai ona toe fai taulaga ma mea uma i totonu o le fale o le Alii, ona ua faaatoa le galuega, ua faamaea le galuega. Mea taitasi uma o le galuega. Ua uma ona faafou le fale, faafou potu, faafou ie, faafou mea uma, faafou loa ma ipu. O ipu ia na aveese e tama ia, fanau a Atalia. Toe faafou uma mea uma. O le a se feau a le faugagana? Tonu o le fale o le Atua. Talanoa lava ia i le fale o le Atua. Mea uma lava fale o le Atua. Faaatoatoa le fale o le Atua. Faaatoatoa totoga o le fale o le Atua. A atoatoa mea uma i le fale o le Atua, ua mafai ona toe osi taulaga a tagata o le Atua. Mafai ona toe atu tagata i le Atua. O le galuega foi lena a le aufaitaulaga ma le au Sa Levi, le au ositaulaga, tuu mai i le sootaga o le, i le, a le faugagana i ona po nei, galuega lena a le aufaigaluega. Toe faaatoatoa, toe faafou, toe faamalosia le tagata e auauna i le Atua i lenei tausaga 2026. Toe faitaulaga le tagata i le Atua. Faitaulaga i le a? Faitaulaga i mea fou, faitaulaga i mea atoa, faitaulaga i mea ua lelei, tapena lelei mo le Alii ma Lona finagalo. Faitau la le fuaiupu 15 ma le 16, faauma ai. Ua toeaina lava Ioiata ma ua tuu tului lona ola, ona oti lea ia e 130 ona tausaga ina ua oti o ia. Ua latou tanumia o ia i le aai a Tavita faatasi ma tupu, auā na ia faia le mea lelei a Isaraelu iā le Atua, atoa ma lona fale. Oti loa le tagata o le ositaulaga, ua atoa le 130 ona tausaga. Fai mai lana ia le tala Tusi Paia 16, ua tanu faatasi i latou i le aai a Tavita, tanu i le loa po o le tugamau o tupu. Mafua i se a? Fai mai, ona latou fai ai lea o le taulaga, oi, sorry, fuaiupu 16, fai mai. Ua latou tanumia Ua latou, ia se i faitau. Ua latou tanumia o ia i le aai a Tavita faatasi ma tupu, auā na ia faia le mea lelei iā Isaraelu, iā le Atua, atoa ma lona fale. Auā na ia faia le mea lelei iā Isaraelu i le Atua ma lona fale. I le Atua ma lona fale. O le fale o ai? E le o se fale i Ioiata. E le o se fale o Iuta po o se fale o Isaraelu. O le fale o le Atua. Samoa ma le sila maimoa mai, faugagana o le Malo o Isaraelu. Se i toe taga'i ane faamolemole i le fale o le Atua. Aua ne i faapea e le afio le Atua i le fale e fai i lima na tatou faatalale lea ma i le fale mo le malumalu le afioaga o le Atua. Toe siaki le fale o le Atua. Faafetai i nai tinā ma i latou o teuteu malumalu o le Atua. Faamatagofie le afioaga o le Atua. Le mea e feiloai ai le Atua ma ona tagata i lea aso sa ma lea aso e fai ai sauniga i le malumalu o le Atua. Se i toe taga'i ane, toe vaavaai ifo. Leaga a e fai mea lelei ia te oe ma lou tino, se i tulou tatou tino, tatau foi ona tatou fai mea lelei i le mea e fio ai le Atua. Fio ai le Atua. Faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao ma le ma lenei aso, tatou tuuina atu i le Atua, tatou toe vaavaai i o tatou loto i le Atua, le amiotonu a le Atua, ma le galuega a le Atua, ma le fale o le Atua. O le fale o le Atua, ia tatou faataua le fale o le Atua, aemaise foi o tatou tino, o le malumalu o le Atua. Malumalu e afio ai le mana o le Agaga Paia. Faamanuia le Atua i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ma ia i le Atua poto pea lona viiga e toatasi, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Tama, faafetai tele le Alii i lau upu, faamanatu mai e amiotonu o oe e tatau ona matou faia ai mea uma lava, taulaga aemaise le Alii e o lou fale ma mea uma lava, ia matou faia lava ona o oe, mo oe, i le taimi o oe, ma mea uma e finagalo ai oe. Faamanuia so o se Samoa taape, faamanuia i matou i lenei ituaso o le matou Atua. Faamagalo so matou sese, faafetai i au Afioga, ona o Iesu. Amene. Amene. Alofa tele atu le Atua i le tatou atunuu, faamanuia mai le Atua i lenei vaega o le aso, ona o Iesu lelei. Faafetai. God bless you all. Shalom, shalom.